Au fin fond de la savane africaine où régnait la loi du plus fort, un groupe de lions campait à la belle étoile. Quand tout à coup un animal inconnu qui les observait depuis un certain temps s'approcha à pas de loup de leur lieu de repos. Il observait avec de grands yeux cupides un objet dont le couple ne prêtait aucune attention. Il s'empara de leur bien le plus précieux. Leur poubelle était entre de mauvaises mains. Le lion s'interrogea sur la scène qui venait de se dérouler hors de son champ de vision. Leurs déchets avaient disparu. Grand écologiste dans l'âme, le roi des animaux péta un royal plomb et se lança à la poursuite du vil Fennec. Le lion était à 2 doigts de rattraper le Fennec. Mais tout à coup, un Tatucaïra surgit de nulle part. Le lion, ami de longue date du tatou, se sentit obligé d'arrêter la poursuite pour lui taper un check. Le Fennec, sortant gagnant de la poursuite, se demandait comment une chose pareille pouvait arriver. Quelques minutes plus tard, le lion, totalement égaré dans la savane, se retrouva face à une route. Il remarqua qu'un sapin zonnait au bord de la route. Il s'approcha et vit des pommes de pin. Soudain, un bruit vint attirer son attention. Alô? Salut? Sunt eu. Une fabuleuse idée lui vint en tête. Il se cacha derrière un rocher en prenant avec lui une pomme de pin et attendit la voiture. Il la lança sur le beauf. Rassurez-vous, le beauf n'a rien. Il s'en alla, titubant sous les effets du choc et de l'alcool, une bière à la main, la clope au bec, en fredonnant une chanson de Patrick Sébastien. Après avoir parcouru quelques lieues, le lion fut interpellé par un fumet de gibier provenant de sa droite. Il tourna la tête et aperçoit un troupeau de gazelles. Il s'élança dans une course effrénée à travers la savane afin de combler le vide de son estomac. Il tourna la tête, interpellé par les bruits d'une gazelle en détresse. Il sauta par-dessus un rocher, mais n'avait pas vu l'énorme baobab qui se dressait devant lui. La gazelle, interloquée, s'arrêta pour observer la scène qui se déroulait sous ses yeux. Il percuta l'arbre de plein fouet et disjoncta. Dans un état second, il s'approcha de la rivière pour s'hydrater, mais son reflet lui parut changé.
il aperçut une gazelle qui l'observait et reprit sa course effrénée à travers l'Afrique profonde. Il l'attrapa et la chevaucha tel Napoléon sur son cheval en armure. Une petite grenouille furtive qui avait assisté à la scène monta sur un rocher pour nous dicter quelques vers. Nous pouvons conclure de l'amour. Petit poisson deviendra grand. Belle leçon pour les pois chiches. Mais oui, c'est clair.